Россельхознадзор Саха сиринээҕи салаатын үлэһиттэрэ Амал уһугар үлэлииллэр. Тустаах тэрилтэ үлэһиттэрэ сылын аайы тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин 23 нүөмэрдээх бирикээһигэр олоҕуран, Сахабыт сирин территориятыгар карантиннай уонна фитосанитарнай туругун кэтээн көрүү үлэтин ыыталлар. Ол курдук кэтээн көрүү үлэлэрэ ыам ыйыттан саҕаланаллар. Билиҥҥи туругунан үлэһиттэр Нам, Хаҥалас, Горнай, Үһээ Бүлүү, Ньурба, Сунтаар, Ленскэй, Алдан уонна Уус Алдан оройуоннарыгар сылдьан үлэни ыыттылар. Күн бүгүн Амма улууһугар тахсан үлэлииллэр. Саха иһиригэр карантиннай суолталаах объектар үөннэр, көйүүрдэр, от-мас ыарыыта тарҕамматын туһугар үлэлиибит. Быйылгы былаан уопсайа 2 мөлүйүөнтэн тахса гектары көрүөхтээхпит. Ол иһигэр киирэр бу тыа, ойуур да мастары көрөбүт уонна теплицалары, бу тыа хаһаайыстыбатын сирдэрин, складтары көрөбүт. Ол быһыгар бу мас переработкалыыр тэрилтэлэри, кинилэр территорияларын уонна оранжереялар, питомниктар киирэллэр. Бэлиэтээн эттэххэ, Амма улууһугар тыаны буортулуур үөннэргэ, чуолаан тиит маһы буортулуур Сибиир солко өрөөччүтүгэр үс зона уонна усаачтарга, ол эбэтэр баттаҕырыыскаларга диэн икки зона ууруллан турар. Манна кэтээн көрүү үлэтэ ыытыллар, үлэһиттэр феромоннай ловушкалары туруораллар, боруобалаллар. Кэтээн көрбүт тыаларбытыгар Усачи Родомонохамус уонна Сибирская шелкопряд ыспыта бэлиэтэммэтэ. Өскөтүн бу объектар суох буолар түгэннэригэр, биһи ол карантиннай фитосанитарнай зонабытын устабыт. Маны тэҥэ тыа хаһаайыстыбаларыгар ыһыы сиэмэтин, туорахтаах культура хаачыстыбатын эмиэ хонтуруоллууллар. Олохтоох ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин кытта ыкса үлэлэһэн профилактическай үлэлэри эмиэ ыыталлар. Биһиги Амма улууһугар оҕо абыга ыһыы сирдэригэр кэлэн турабыт. Сүрүн ыһыллыбыт культураннан буолар эбиэс уонна ячмень. Мантан атын хаһаайыстыбалар эмиэ көрүлүннүлэр. Оо, Амгинский уонна СХПК Болугур. Тыа хаһаайыстыбатын сирдэригэр карантиннай суолталаах үөннэри, туораахтаах культуралар ыарыыларын уонна сыыс оттору буларга обследование ыытабыт. Бастаан көрүүгэ оннук ыарыы уонна сыыс от суох курдук. Ол эрээри проба ыллыбыт уонна быһаарыыга лабораторияҕа ыытыахпыт. Ол түмүгүнэн сөптөөх миэрэ ылыллыаҕа. Кэтээн көрүү кэмигэр боруобалар ылыллан лабораторияҕа чинчийиллэн түмүк тахсар. Маныаха тэрилтэ үөнү утары охсуһарга, ахсаанын аччатарга анал бырагыраамма бэлэмнээн эппиэтинэстээх хаһаайыстыбаларга ыытар. Кэнники сылларга бу үлэ түмүгүнэн эмтэммит сирдэргэ үөн лаппа аччаабыта уонна сорох сирдэргэ суох буолбута бэлиэтэнэр. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.